Bismillahirrahmanirrahim. Al-qari'atu mal-qari'ah. Wa ma adraka mal-qari'ah. Yauma yakunun nasu kal-farashil mabthuth. Wa takunul jibalu kal-'ihnil manfush. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Sadaqallahul azim. Hari kiamat. Apakah hari kiamat itu? Tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Pada hari itu manusia seperti kalkatu yang berterbangan, dan gunung-gunung seperti bulu yang dihambur-hamburkan. Maka ada pun orang yang berat timbangan kebaikannya, maka dia berada dalam kehidupan yang memuaskan, senang. Ada pun orang yang ringan timbangan kebaikannya, maka tempat kembalinya adalah neraka hawiyah. Dan tahukah kamu apakah neraka hawiyah itu? Iaitu api yang sangat panas. Sadaqallahul azim. Surah Al-Qari'ah ialah salah satu daripada nama kiamat. Kiamat ni banyak nama. Al-Qari'ah adalah salah satu daripada nama kiamat. Begitu juga dalam nama-nama lain, Al-Haqqah, At-Tammah, Asy-Syakhah, Al-Ghashiyah, lain-lain. Banyak lagi nama-nama yang diberikan kepada kiamat. Suatu peristiwa yang sangat menggerunkan manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang yang beriman dia akan rasa gerun dengan peristiwa-peristiwa seumpama ini. Kerana Allah Taala berfirman dalam rangka mengagungkan urusannya dan menakutkan perkaranya. Wa ma adraka mal qari'ah. Tahukah kamu apakah hari kiamat itu? Kiamat itu apa? Yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Pada hari itu manusia seperti anai-anai yang berterbangan, bercerai-berai manusia, bertaburan, pergi dan datang kerana bingung. Saat itu, saat yang menimpa manusia ketika itu seperti seakan-akan anai-anai yang berterbangan. Kalau ada anai-anai dekat rumah kita, kita ketuk-ketuk, menjadi kelang kabut anak-anak tersebut keluar daripada tempatnya, kan? Kerana gerunnya suasana ketika itu, ka'annahum jaradun muntashir, seakan-akan mereka belalang yang berterbangan. Di dalam surah Al-Qamar ini peristiwa Al-Qari'ah, peristiwa kiamat yang berlaku. Wa takunul jibalu kal aihnil manfush, dan seakan-akan gunung-gunung seperti bulu yang dihambur-hamburkan. Di tempat kita ni ada apa? Kekabu, kan, pokok kekabu. Bila masak je, dia pecah, kita nampak bertaburan. Dan ditiupkan angin kepadanya, dia berterabur habis. Itulah perumpamaan gunung ganang yang kita tengok berdiri kukuh. Bukit Mentajam tu tengok, Masya Allah, tinggi, kan? Tapi pada berlakunya hari kiamat, Bukit Mentajam tersebut yang nampak berdiri kukuh akan menjadi laksana kapas-kapas bulu-bulu yang dihambur-hamburkan. Gunung itu menjadi seperti bulu yang ditiup-tiup. Mujahid, Ikrimah, Sa'id bin Jubair, Hasan Qatadah berkata, Al-Ain artinya bulu, kain, kain bulu. Kemudian Allah Ta'ala mengambarkan tentang tempat kembali para pelaku perbuatan dan apa yang mereka dapatkan berupa kemuliaan atau kehinaan. Amma man thaqulat mawazinuhu
fahuwa fi 'ishati radiyah. Orang yang berat timbangan amalnya, dia di dalam syurga. Mudah-mudahan kita semua masuk syurga lah. Kan, banyakkan amalan kita, amal soleh kita, jaga solat 5 waktu. Waktu paling penting. Paling penting solat 5 waktu. Kalau jam tu, habis jam semua. Kan, kena tambah amal-amal. Biar berat amal timbangan amal kita di akhirat nanti. Fi 'ishati radiyah, masuk dalam syurga. Amma man khaffat mawazinu, siapa yang ringan berat timbangannya, ringan timbangan amalnya, fi 'ishati radiyah, fi fa'umuhu hawiyah, maka tempat kembali adalah neraka hawiyah, yakni jatuh meluncur dengan posisi kepala di bawah menuju ke neraka Jahannam. Allah Ta'ala memaparkan tentang lafaz fa'umuhu, maksudnya otaknya. Fa'umuhu, otaknya. Lewat misalnya, iaitu Ibn Abbas, Ikrimah dan Qatadah. Qatadah berkata jatuh ke dalam neraka dengan posisi kepala, jatuh dulu. Allahu Akbar. Ada yang juga memaknakan fa'umuhu, yakni kembali kepadanya dan pulang kepada hari kiamat. Hawiyah, salah satu daripada neraka, nama neraka. Fa'umuhu hawiyah, tempat kembalinya adalah neraka hawiyah. Tempat menjunamnya kepalanya adalah neraka hawiyah. Dikatakan hawiyah sebagai umumnya. Ibn Jarir berkata, dikatakan hawiyah sebagai umumnya, fa'umuhu hawiyah tu sebab tidak ada tempat kembali baginya selain itu. Ibn Zaid mengatakan al-hawiyah artinya an-nar, dia adalah umminya, yakni tempat bersarangnya, dijadikan tempat kembali dan pulang. Kemudian ia membaca dan tempat kembali mereka adalah neraka. Kita ni ada umi kita kan, ada mak kita, kok mana pun kita akan balik kampung kan. Orang yang ada mak, ada ibu kan, ni zaman PKP ni lama tak balik kampung, 2 bulan lebih, 3 bulan tak balik kampung, nak balik kampung kan, nak jumpa dengan umi kita. Wa ummuhu hawiyah, orang yang ingkar kepada perintah agama Allah SWT, yang ringan timbalan amal kebaikannya, tempat kembalinya adalah neraka. Allahu Akbar. Kemudian dari Qatadah mengatakan itu adalah neraka yang sekaligus menjadi tempat kembali mereka. Untuk itu Allah Ta'ala berfirman menafsirkan al-hawiyah. Tahukah kamu apakah neraka hawiyah? Wa ma adraka ma hiyah? Narun hamiyah. Ini tafsiran kepada hawiyah, api yang sangat panas, yang sangat menyengat, kuat pelahap dan menyala-nyala. Api dunia pun kita tak tahan, tuan-tuan, apatah lagi api neraka. Wa na'udzubillahi min zalik. Dari Abu Hurairah, satu hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, Nabi SAW bersabda, api dunia ni 1/70 daripada bahagian api neraka Jahannam. Maknanya panas api neraka dunia ni yang kita pegang, dapur gas kita ke ataupun mancis, 1/70. Panas dia 70 kali ganda api neraka Jahannam. Manusia-manusia yang lawan hukum Allah Ta'ala, yang tidak mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, yang tidak percaya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, takutlah kepada azab api neraka Jahannam. Para sahabat berkata, wahai Rasulullah, sesungguhnya api dunia sudah sangat cukup memanaskan untuk menyiksa para pendosa. Beliau bersabda, bahkan dilipatkan panasnya sampai dengan 69 bahagiannya. Demikian diriwayatkan oleh Bukhari. Di sebahagian lafaz yang tertulis bahkan dilipatkan panasnya sampai dengan 69 bahagian. Setiap bahagian memiliki panas yang semisalnya. Allahu Akbar. Dan Imam Ahmad meriwayatkan dari Abu Hurairah, ia berkata, aku telah mendengar Abu Qasim sallallahu alaihi wasallam sabda, api manusia yang kalian nyalakan merupakan satu bahagian dari 70 bahagian neraka Jahannam. Sama macam tadi lah. Jadi ala kulli hal, kita peliharalah diri kita, qu anfusakum wa ahlikum nara, peliharalah diri kamu dan ahli keluargamu daripada azab api neraka Allah Subhanahu Wa Taala, api neraka Jahannam. Tahukah kalian
Abu Qasim At-Tabrani meriwayatkan dari Abu Hurairah, ia berkata Rasulullah SAW bersabda, tahukah kalian semisal apakah api kalian ini dengan api neraka Jahannam? Sungguh api neraka Jahannam itu lebih hitam dari asap api kalian ini dengan 70 kali lipatnya. Neraka mengeluh kepada Rabbnya. Dalam kitab As-Sahih, Rasulullah SAW bersabda, neraka mengeluh kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kata, ya Rabb, bahagian tubuhku memakan sebahagian yang lain. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengizinkan kepadanya 2 kali nafas. Satu nafas waktu musim dingin dan satunya lagi waktu musim panas. Sehingga hawa paling berat yang kalian rasakan pada musim dingin berasal daripada dinginnya neraka, dan hawa paling berat yang kalian rasakan pada musim panas adalah dari panasnya neraka. Kemudian dalam As-Sahihain, apabila panas sangat menyengat, maka dinginkanlah dengan salat, kerana teriknya panas berasal dari panasnya Jahannam. Jadi kalau kita lihat kepanasan di dunia ni, sepatutnya sedikit sebanyak boleh mengingatkan kita kepada kepanasan api neraka Allah SWT, dan menjadi suatu peringatan kepada kita. Jangan engkar pada perintah Allah, taat kepada perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ayat-ayat seumpama ini sebenarnya menjadi tazkirah kepada kita, peringatan kepada kita, menjadi tazkiyah kepada kita, menjadi satu penyucian, keadaan penyucian kepada kita, untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah SWT. Kita sebut ayat lazim, ayat yang selalu kita baca, kan, Qari'ah, Takatsur, Al-Masad, ayat yang pendek, surah-surah yang pendek yang kita semua kebanyakan daripada kita hafal daripada kecil lagi. Namun sejauh manakah ayat-ayat ini bila kita baca ada rasa kegerunan dalam hati kita, kan. Mudah-mudahan Allah SWT mentarbiah kita dengan ayat-ayat dia, hasil daripada yang kita baca, yang kita faham, insya-Allah, mudah-mudahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.